إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Тахана вай рогӀера урок хьаоьцур ю вай доьшуш долу жайни тӀера «Ад-дурусул явмийя» олуш долу. Тахана вай дуьйцун дерг иза ламазан хенаш. Авкъатус-салах, ламазан хенаш. Ламазан хенаш ца хиъча ца йогӀуш ю, хӀунда аьлча ламазан хан тӀехӀоьттина хилар иза ламаз даран бехкам хиларна. Иштта лелош йолу программаш разный хуьлу, разный тайп-тайпана гойту хенаш. Цундела шарӀехь билгалъяьхна йолу хенаш муха ю, ламазан хан тӀе муха хӀутту, тӀе маца хӀутту хаа дезаш ду хӀора бусалба стагана. Авкъатус-салах, ламазан хенаш. Къала Аллаху ТаӀала, сийлахь веза хила волчу АллахӀа боху: «Акъимис-салах». АллахӀа, табарака ва таӀала, омра деш пайхамаре ламазан хенаш билгалйохуш, омра деш ду АллахӀа пайхамаре: «Акъимис-салах», ламаз хӀоттаде ахь. Ламаз хӀоттар, ламаз де аьлла догӀуш дац Къуръан чохь, ламаз хӀоттаде, яъни лууш дерг кхочуш ламаз хӀоттар, шен бехкамашца, шен арканашца. «Акъимис-салата лидулукиш-шамс». Ламаз хӀоттаде ахь, лидулукиш-шамс, дулукуш-шамс, Ибн Ӏаббас аьлла, дулукуха завалуха. Иза маца ду? Делкъа хенахь малх нисса юккъе дӀахӀоьттина хан, и дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа жимма дӀакхевдина хан ю, и малх чубузехьа дӀакхевдича, цунах дулукуш-шамс олу, завала олу цунах. Ибн Ӏаббас билгалъяьккхина иза, цунах лууш дерг иза завалуха аьлла цо, и малх жимма дӀатовжара юккъера, юккъе хӀоьттинчул тӀаьхьа. Эцу хенахь ламаз хӀоттаде ахь, боху Дала. «Акъимис-салата лидулукиш-шамси», иза делкъа ламаз ду, «ила гӀасакъил-лайл», буьйсанна бохуш болу боданаш, буьйсанна бохуш болу боданаш тӀе кхаччалца ламаз хӀоттаде ахь. Иза пхьуьйра ламаз хан ю иза, буьйсанна боданаш тӀехӀуьтту хан. «Ва Къуръанал-фаджри», баккъалла а сатасаран Къуръан. Сатасаран Къуръан вай хьалхо хьахийра, иза пхьуьйра ламаз ду иза, салатул-фаджр, салатус-субхь олу цунах. Къуръанна, сатасаран Къуръан аьлла иштта цӀе тоьхна ду иза, шена чохь дехха Къуръан доьшуш хиларна, иза пхьуьйра ламаз ду. «Инна Къуръанал-фаджри кана машхӀуда», кхидӀа боху АллахӀа. Баккъалла а сатасаран Къуръанна пхьуьйра ламаза шена тӀехь тоьшалла хуьлуш ду, яъни маликаша тоьшалла деш, буьйсанна дийнахь хуьлуш долу маликаша хийцалуш долу, цара шена тӀехь тоьшалла деш, эцу хенахь шаьш хийцалуш хилар. Иштта хӀокху аятехь Дала пхи ламаз юкъалоцуш хьахийна, ламазаш дӀахӀиттаде, делкъа ламаз тӀера пхьуьйра тӀе кхаччалца, делкъаниг, малхбузаниг, маьркӀажниг, пхьуьйраниг ду цу юкъадогӀуш, цул тӀаьхьа къаьсттина пхьуьйра ламаз хьахадеш. Кхечу аятехь боху АллахӀа: «Инна ас-салата канат Ӏалал муъминина китабан мавкъута», баккъалла а ламаза, баккъалла а ламаза муъминчу нахана тӀехь ду-кх, китабан боху, яздина ду боху, тӀехь ду боху ду иза, важиб ду иза боху ду иза, китаб. Яздина, тӀедиллина ду царна ламаза, мавкъутан, шен хенаш тоьхна, шен хенаш йолуш, шен-шен хенахь дан дезаш, яздина, тӀедиллина ду муъминчу нахана ламаз. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ХӀара хьадис Ӏабдулла ибн Ӏамрера ду, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «وقت الظهر إذا زالت الشمس». Делкъа ламаз хан, делкъа ламаз хан, малха дӀакхевдинчу хенахь ю боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делкъа ламаз хан, малха дӀакхевдинчу хенахь. «وكان ظل الرجل كطوله». ТӀаккха муьлха хан кхаччалц ю и делкъа ламаз хан? Стеган цуьнан хӀуч долу ӀиндагӀа, малхехь хӀуч долу ӀиндагӀа ду иза. И ӀиндагӀа, оцу стеган барамехь, цуьнан лекхаллин барамехь, иштта и ӀиндагӀа цуьнан дегӀан барамехь дӀахӀотталц делкъа ламаз хан ю боху. «ما لم يحضر العصر، ما لم يحضر العصر». Ламаз, малхбуза ламаз хилаза мел ю. Яъни малхбуза ламаз дӀакхаччалц. КхидӀа боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ووقت العصر ما لم تصفر الشمس». Малхбуза ламаз хан малха мажбелла мел бац. Яъни малха чубуза герга бахча мажлуш бу иза. Эцу хене кхаччалц иза и хӀун хан ю, харжам болу хан ю иза, делахь хан дӀайолуш, малх чубузарца дӀайолуш ю. Делахь эцу хенахь, чубузучу хенахь, чубуза герга бахана, и мажбеллачул тӀаьхьа ламаз дар карахӀат ду, яъни эцу хене валар карахӀат ду. «ووقت صلاة المغرب», кхидӀа боху пайхамара, ламазан хенаш билгал йохуш, маьркӀажа ламаз хан, «ما لم يغب الشفق». Малх чубуьзначул тӀаьхьа хӀуч цхьа цӀела ю. Малх чубуьзначу агӀо и цӀелал дӀаяллалца, и дӀаяьлла мел яц, и дӀаяьлла мел яц маьркӀажа ламаз хан ю боху пайхамар. И цӀелал дӀаяьлла мел яц, малх чубуьзначул тӀаьхьа хӀуч йолу, и дӀаяьлла мел яц маьркӀажа ламаз хан ю. «ووقت صلاة العشاء إلى نصف الليل الأوسط». Пхьуьйра ламаз хан буьйса юкъ ягӀалц ду. «ووقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس». Пхьуьйра ламаз хан садаьржинчу хенахь, садаьржинчул тӀаьхьа малх хьалабаллалц ю. «فإذا طلعت الشمس فأمسك عن الصلاة». КхидӀа боху пайхамара, и малх хьалабаьллачул тӀаьхьа ламаз ма делахь, ламазах юхавалалахь, ламаз ца деш Ӏелахь. «فإنها تطلع بين قرني شيطان», баккъал и малх шайтӀан шина маӀа юккъехула хьалаболуш ма бу. Яъни цигахь лууш дерг, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, и малхан Ӏибадат деш хилла болу нах, цара оцу малхан шаьш вахьтовхуш хенахь, цуьнан уьш вахьтаьӀчу хенахь, шайтӀа оцу малх болчу агӀо хӀуттуш ду, тӀаккха церан вахьтахьара шайна хилийта, шайтӀа оцу малх болчу агӀо хӀуттуш хиларна, иштта и маьӀна ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха, и малх шайтӀан маӀанаш юкъахула вахьбуш хилар. Хьадис Муслима далийна хьадис ду. عن أبي برزة رضي الله عنه قال, хӀара хьадис Абу Барзатера ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الصبح وأحدنا يعرف جليسه. Пайхамар ламаз, Ӏуьйра ламаз дора цо. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа уллехь верг вевзар волуш, уллехь хиъна Ӏаш верг вевзар волуш, иштта и хан хӀоттар боху цо. Яъни вай санна, хӀинца санна сирла чиркхаш хӀумаш ца хилла церан, цундела иштта и хан хилар боху Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, уллехь верг вевзар волуш, уллехь хиъна Ӏаш верг, ويقرأ فيها ما بين 60 إلى 100. Оцу Ӏуьйра ламаз тӀехь пайхамара 60 аят ду иза, 60 аят тӀера 100 тӀе кхаччалца эцу юккъахь болу барам, 60 аят хуьлийла иза, я кхин цул сов хуьлийла иза, 100 аят тӀе кхаччалц. Эцу юккъахь, эцу барамехь Ӏуьйра ламаз тӀехь дешара цо, яъни Къуръан дешара цо. ويصلي الظهر إذا زالت الشمس. Делкъа ламаз малх дӀакхевдинчул тӀаьхьа дора цо, юккъе дӀакхевдинчул тӀаьхьа. والعصر وأحدنا يذهب إلى أقصى المدينة ويرجع والشمس حية. Малхбуза ламаз, и малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, уггар гена меттиг иза Мединатехь, цига ваха а вахана, юхавеанчул тӀаьхьа и малх къегина а болуш. Иштта хьалхе дора боху малхбуза ламаз. Эцу геначу метте Мединатехь йолу дӀа а вахана юхавеачий, и малх къегина бовха а болуш. ولا يبالي في تأخير العشاء إلى ثلث الليل. Иштта хӀумма ца хетара пайхамарна и пхьуьйра ламаз кхоалгӀа декъе тӀаьхьататтар. КхоалгӀа декъе тӀаьхьататтар. Кхечу риваятехь, хьадисехь деана ду, иза деза хеташ хилар пайхамарна иштта тӀаьхьататтар. ХӀара хьадис Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду. عن جابر رضي الله عنه قال: سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن مواقيت الصلاة فقال. ХӀара хьадис Джабирера деана ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху: цхьана стага пайхамаре хаьттинера ламазан хенашах лаьцна. Ламазан хенашах лаьцна. ТӀаккха Делан Элчано элира цуьнга: «صل معي, соьца ламазаш де ахь». فصلى الظهر حين زاغت الشمس. ТӀаккха Делан Элчано делкъа ламаз дира цо, малх дӀатевжинчул тӀаьхьа, юккъера дӀатевжинчул тӀаьхьа. والعصر حين كان فيء كل شيء مثله. Малхбуза ламаз дира пайхамара, муьлхха а дӀахӀоттийна йолу хӀуманна, цуьнан ӀиндагӀа эцу хӀумане хьаьжжина дӀанисъеллачул тӀаьхьа. والمغرب حين غابت الشمس. МаьркӀажа ламаз дира пайхамара, صلى الله عليه وسلم, малх чубуьзинчул тӀаьхьа. والعشاء حين غاب الشفق. Пхьуьйра ламаз малх чубуьзинчул тӀаьхьа хӀуттуш йолу цӀелал и дӀаяьллачул тӀаьхьа, и цӀелал дӀаяьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз дира пайхамара, صلى الله عليه وسلم. قال: ثم صلى الظهر. Цул тӀаьхьа боху цо, юха делкъа ламаз дира цо. صلى الظهر حين كان فيء الإنسان مثله. ТӀаьххьара дӀайолу хан ю иза, делкъа ламаз хан. Адамийн дегӀан барамехь ӀиндагӀа дахделча. Эцу хенан чохь дира цо, тӀаьххьара дӀайолу хан билгалйоккхуш, и дӀаяьлле хьалха. والعصر حين كان فيء الإنسان مثليه. Юха малхбуза ламаз дира цо, шина барамехь и ӀиндагӀа, эцу хӀуманна, я адамийн хӀуттуш долу ӀиндагӀа, и шиъ вер волуш, я и шозза и ӀиндагӀа дахделча, эцу хенан чохь малхбуза ламаз дира цо. والمغرب حين كان قبلي غيوبة الشفق. МаьркӀажа ламаз дира Делан Элчано, и цӀелал дӀаяьлле хьалха, дӀаяьлла герга яхана йолуш, и дӀаяьлле хьалха маьркӀажа ламаз дира цо. والعشاء إلى ثلث الليل. Пхьуьйра ламаз дира цо буьйсанна кхоалгӀа декъе, и буьйса кхоалгӀа декъе кхочучу хенахь пхьуьйра ламаз дира пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьадис Насаис далийна хьадис ду, шайх Албанис Ал-Ирва олу жайни чохь сахьихь ду аьлла хьахийна ду. ХӀокху хьадисийн шархь: للصلوات أوقات حددها الرسول بقوله وفعله. Ламазашна шен хенаш ю, пайхамара доза а тоьхна, уьш билгалъяьхна, и хенаш муьлха хенаш ю. وعقلها عنه صحابته رضوان الله عليهم. Пайхамаран асхьабаша уьш, царна йевзина и хенаш пайхамарера, царна хиира, цара Ӏамийра и хенаш, ونقلوها إلينا, вайга хьакхачийна царна и хенаш, и муьлха хенаш ю. ولا يجوز تأخير الصلاة عن وقتها المحدد إلا من عذر. Цундела ламаз Шен хенал тӀехь татта йиш яц бусалба стеган, шен хӀоттина йолу, шен доза тоьхна йолу хенал тӀехь татта йиш яц ламаза, цхьа шен хӀоьттина, цхьа бехказло цунна яцахь. الفوائد, пайданаш. أن دخول الوقت شرط لصحة الصلاة. Ламаз хан тӀекхаьчна хилар, иза ламаз нийса хила бехкам бу. ШолгӀа пайда: أن وقت صلاة الظهر يبدأ بعد زوال الشمس إلى وقت العصر. Делкъа ламаз хан дӀайолалуш хилар, малх дӀатевжинчул тӀаьхьа, юккъе дӀатевжинчул тӀаьхьа, малхбуза ламаз хан хиллалца. أن وقت العصر يبدأ حين يكون ظل الشيء مثله. Малхбуза ламаз хан ю дӀайолалуш, дӀахӀоттина йолу хӀуман цунах терра, цуьнан барамехь ӀиндагӀ дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа. أن وقت المغرب من غروب الشمس إلى غياب الشفق، وهو الحمرة التي تكون في الأفق بعد الغروب. МаьркӀажа ламаз хан, иза малх чу буьзинчул тӀаьхьа. Малх чу буьзинчул тӀаьхьа дӀайолалуш ю маьркӀажа ламаз хан, إلى غياب الشفق. Шафакъ гучуьра яллалца, и шафакъ хӀун ю, иза الحمرة التي تكون في الأفق بعد الغروب. И малх чу буьзина агӀо хӀуттуш йолу цӀелал ю иза, иза и цӀелал дӀаяьллачул тӀаьхьа маьркӀажа хан дӀайолалуш ю. أن وقت العشاء حين يغيب الشفق, и цӀелал дӀаяьллачул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз хан дӀайолалуш ю. Пхьуьйра ламаз хан ю хӀуттуш إلى نصف الليل, буьйса юкъ яллалц. أن وقت صلاة الفجر من طلوع الفجر الصادق حتى طلوع الشمس, Ӏуьйра ламаз хан са даьржинчул тӀаьхьа, са тесначул тӀаьхьа, бакъдолу са даржар ду иза, бакъдолу, حتى طلوع الشمس, малх хьалабаллалц. Малх хьалабаллалца яхлуш ю цуьнан хан, Ӏуьйра ламаз хан. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. وجزاكم الله خيرا وبارك الله.